Молекулярлӑ кухня, ташлакан роботсем тата малашлӑхри карнавал тумтирӗ. Ҫакна йӑлтах ҫамрӑк ӑсчахсем шутлас тупнӑ. Республикӑри ҫӗре яхӑн пултаруллӑ хӗрпе каччӑ наци библиотекинче иртнӗ Чӑваш Ен ӑслӑлӑх пуҫарӑвӗн территори ятлӑ наука форумне хутшӑнчӗ. Органика химийӗн никӗсне пӗлни усӑллӑ ҫеҫ мар, пурнӑҫра та кирлӗ тесе шутлать Константин Репин. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн химипе технологи кафедрин доценчӗ хӑй шутласа кӑларнӑ япалашӑн малашлӑхра ҫул уҫӑ пулни пирки пӗр иккӗленмесӗрех каларӗ. Сакӑр ҫула яхӑн вӑл хӑйне евӗрлӗ эмел шутласа кӑларас енӗпе ӗҫленӗ. Препарат рынока сутлӑха тухиччен пысӑк тӗрӗслевсем витӗр тухӗ. Хальлӗхе унпа Раҫҫейри паллӑ клиникӑсем ӗҫлеҫҫӗ. Форумра Костя ячӗ Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑкпа ӑслӑлӑх енӗпе чи пултаруллӑ ӑсчах ятне тивӗҫрӗ. Ҫак каччӑсем вара пысӑк тупӑшура наградӑна тивӗҫеймерӗҫ. Тен, вӗсен ӑслӑлӑхри хастар ӗҫне каярахпа хак парӗҫ. Студентсем тӗлӗнмелле робот шутласа кӑларнӑ. Унӑн умӗнче датчик ларать. Вӑл датчикпа ун умӗнче мӗн те пулин пулать текен сӗтел, ҫын. Вӑл урӑх ҫул ну, шырать, урӑх ҫул шырать. Тата ун вырӑнне лартма пулать камера, тата тепло, свето, GPS датчиксене лартма пулать. Икӗ мотор. Вӑл усӑ военный промышленностьра кирлӗ япала. Лабиринтра та лабиринта ярсан вӑл ну, ҫул тупма пултарать. Тӑрӑшса ӗҫлесен ӳсӗм пулатех теҫҫӗ халӑхра. Каччӑсемпе хӗрсем шутласа тупнӑ япаласемпе кулленхи пурнӑҫра та усӑ кураҫҫӗ-мӗн. Студентсемпе ҫамрӑк ӑсчахсем вара малашне те пысӑк ҫитӗнӳсемпе савӑнтарма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков.